Oh, kardom Karbi Anglong. Pini abang ke di, mane haladak neli kisi karso damji pu, mane la kisi arso dam ke mate anuttin na mane la netum la chukangti ba dokan khuri atum an ke mane mena charso thekthe mate di. Lasi haladak karso dam adim si nangpaklangpo. Mane la ajak dun aphan mane nangkarjuju do mane kisi nangtum ke nang mena hi charso so ma. Mena hi charso thekthe lasi haladak ahatiar do, ahormu karso ahormu hedi. Lason karso ahormu do, la mane la current pen la motor pen hedi. Isi a connecting dolo, mane lapensi mane karso so isi adang ya do bahari thon CD adis ason hedi, la CD adis ason lo, sema tak bahari le hai. Sitame adang ya dak abang ke la kisi karso apor su ke. Lasi mane ajak atum abang ke nangtum riti pen arso me bo, lapen longso along arso me bo, longso along ke kosonsi mane nukta hai si karso so mati. Sitame la kisi abang ke la riti pen ahinu mane netum kisi hingno dakpo. Lasi la mane neli non nanglitum hala isi na video nangpaklangpo ke lalo, mane la kisi ke mane kosonsi karso ma, anuttin na chuki chingtiptip mate di la chekloi mane phong e ma yak ni phong ni, ma yak ni phong thom lason chingtiptip do. Lasi laso a kisi karso a machine kopi pensi karso ma lasi nanglitum aphan paklangpo, nangli di chu abang chingtip bomlo he, sitame la kisi karso abang nangtum theklong lang mate di, pi pensi karso ma lasi ne. A video hot asi nangpaklangpo, la neli channel si nanglitum subscribe lang mate subscribe na, lapen bell icon abang press na, latum aphan chiningri abang lalo, mane la kopilo ma akimi a channel pinak lang mate di, lasi laso akimi a channel pinak ko lasi nanglitum abang un an ke la nang share dun tha, laso a channel abang, tangte a video abang le, mo hot ak le chetong de ante ha. Don marli atum, non netum kisi karso aphan barik bomlo. Athe mane nelitum ta la chiklo mane phong ke kisi charso nangkok mati di. Nanglitum ta mane chu abang chingtip bomlo, majok monit ta arleng the noi, arleng so noi, mane VIP monit noi ma normal monit noi, majok sitame hedi mane anuttin sitame chuki chingtip bomlo, chiklo mane phong ke ma phong ni ke sitame la kisi kopi pensi karso ma, lapen kopi a machine pensi karso ma, lapen ari pensi karso ma, mate current pensi karso ma, laso aputhak abang chinine lang mati di. Lasi non neli laso video pini nangliphan nangvanpi ke lalo, nangpaklang ponpo, A to Z nangpaklang lapo. Jo, Doboka Riap along, Thero ke-ong, langtha. Don marli do mane alam abang lasonlo, pini nanglitum aphan a video nangpaklangpo abang ke, mane kisi karso a video si nangpaklang ponpo. Athe mane kisi ke kosonsi karso ma, nelitum meta charso, sonlo, mena ta charso thekthe mati di, lasi karso a machine dokok, lasi karso machine alongsi van nangkok tiklen atum ta. Lasi nanglitum aphan pini laso video abang nangpaklang ponpo, kosonsi karso ma. Non Doboka police point ke lelo. Lahelo police point. Lapu left side abang damdelo, pu right side abangsi dampo. Nagaon pen Guwahati road na. Non kelelo, an dokan kelelo. Neli pamu phone nangkuri alo. Alang pini dokan vang pusi, lasi ne vanglo. Advance phone nangkuri pulote mo vang nak nak pu alam helo vang mati di. Lahelo, an dokan ke. Dak henlo. Lahelo, karso amalik lahelo, ahemphu lahelo. Don marli atum mane la hatiar ke hedi. Nangpaklangpo. Lahelo, lahelo kisi karso a machine lo. Mane pu kelangdun kejoi ke sitame thekthe pote ri chelap ak pu dui lake. Risk o. Lasi akisi karso abang ke ne mena kisi abang arso selang, sitame labang kisi sitame nangpaklang ponlo. Isi avelo bang kisi ne kisi sita. Tangte pini video ke la-an avelo. Mo next a video si nangpaklang ponpo ante.